Bienvenidos. Este es tu momento, un espacio solo para ti, donde puedes respirar, soltar y simplemente ser. Toma una respiración profunda, inhala por la nariz y exhala lentamente por la boca. Una vez más, inhala y exhala. Permite que tu cuerpo comience a relajarse con cada respiración. No hay nada que hacer, no hay nada que controlar, solo estar aquí, presente, contigo. Cierra los ojos suavemente si lo deseas. Siente tu cuerpo en el lugar donde estás. Nota los puntos de contacto con el suelo o el asiento. Permite que tu cuerpo se acomode y se entregue a este momento de calma. Lleva ahora tu atención a la respiración. Observa cómo entra el aire y cómo sale, sin cambiar nada. Solo siente. Cada inhalación es una oportunidad para recibir. Cada exhalación, una oportunidad para soltar. Imagina que con cada exhalación, dejas ir cualquier tensión, cualquier carga, cualquier pensamiento innecesario. Permítete liberar, permítete descansar. Ahora, recorre tu cuerpo con tu atención. Empieza por la cabeza, relaja el cuero cabelludo, la frente, los párpados, las mejillas y la mandíbula. Siente como todo comienza a suavizarse. Lleva ahora la atención a tu cuello, tus hombros. Imagina que se derriten, se vuelven más ligeros, más libres. Recorre lentamente tus brazos, codos, muñecas, hasta llegar a las manos y los dedos. Siente una energía tranquila que fluye por ellos. Vuelve al pecho. Observa cómo sube y baja con cada respiración. Siente tu corazón latiendo, tranquilo, constante. Relaja el abdomen. Siente cómo se expande al inhalar y se contrae al exhalar. Todo tu centro se calma. Desciende ahora hacia tus caderas, muslos, rodillas. Siente tus piernas relajándose. Todo tu cuerpo está ahora en un estado de descanso profundo. Una pausa, un respiro, una conexión. Quédate aquí unos momentos, simplemente respirando. Imagina ahora que estás en un lugar de calma, un espacio natural donde te sientes seguro, tranquilo, conectado. Puede ser un bosque, una playa, un jardín, una montaña. Siente el aire, la temperatura agradable. Escucha los sonidos suaves de la naturaleza. Estás en armonía con este lugar. Estás en equilibrio. Estás bien. Tu cuerpo, tu mente y tu energía están en total alineación. Ahora, en este lugar de paz, repite mentalmente estas afirmaciones. Estoy presente. Estoy en calma. Estoy en equilibrio. Confío en mí. Todo está bien en este momento. La paz está dentro de mí, y puedo regresar a ella cuando lo necesite. Permanece aquí unos momentos más. Respira profundamente. Siente gratitud por este momento, por ti, por tu cuerpo, por este instante de presencia. Cuando estés listo, comienza a volver lentamente. Siente tu cuerpo de nuevo. Mueve suavemente los dedos de tus manos y tus pies. Estira tu cuerpo si lo necesitas. Toma una última respiración profunda y al exhalar, abre los ojos con suavidad. Llévate esta paz contigo. Recuerda que siempre puedes regresar a este espacio interior. Está en ti. Gracias por este momento. Gracias por estar aquí.